ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjaslian Rupa Premium Meghalaya Net Foodish Ordar mapi Nginwan ramangi Hakerdob yeng jongpi Kasunjuk ino senchar shnong nong min South Eam Ship hapo ka jingalam jung president ba te Borlin nong lang klapen ramjur ka jing shasho jong Eam ka hima nong min South Eam Ship uba flowing Eam hakikat tu ka dingut gibre ka bedai napo ka shnong mau yam Eam kasunjuk klapen ramjur ru ka jing le ru klau jo uba pastor nong shlong hak bala kenno bu de bala yalam ka kinhun hapo ka office terekam jong Eam hak shnong lang pi banyak keren ki kam shnong kam thau Hendrek lami penban ke jingannya bat ke jing jorong keti persya ya Eam ke belak tak mat yong ya keburam ke ijat jangan than hi berokawai. Halor ke diga jing ja layak jing tip ru bana kaliang jo ke hima keladap ban ujo da ke jahar persya hi beri ke tak keti ya Eam. Bahap apa ka hima nama sau. Kemar sin yo iya kena ka kubor. Mudah bakal sukya. Kabang isngau jak burom ia kena kancing wan takti jong kini kibriu be alam daru bak pastar ng Selom kadi Eam haka office terekam jong Eam dan kalian jong ini penerem ya kita kibala reklam te permi perturu ya ki bor jong kaan amar haka jimbot gen jong ini tiba kila ha dapat FIR dari ketua kabor anba simpia ya kena takam nomor kancing simpia jong ibril jong kaan kawan ra ya ka jing sup jing songsengan ka dong katan ka ba wan ra ya ka jing im rusai jong katan kumka jing turu ya ki para saudara senong kiba lahap pun di kenja nong sensasnong di kerja orang ba pala dom kino kam kemud ba india dakan ti kepada ketungkaan rei kamdai bangin su let tak ti kamtam ka Eam ni sobat penpau apa nak por bakum kathan dia mentang di dalam hapudan kaji put berkeasam sibun kikam di dalam penlejimut bat kan kakam penbetput mereka jia bukan kam te minum pediang bat penerem ya tega jingle jong kinaki orang bat maka tega tan moyang Eam